Assalamualaikum manga tuwan, manga dayang, adlaw ini off day ta. Manjari madtu kita mami bubukaan ta didtu ha Bukit Bintang. Manjari na kita guys ha Bukit Bintang as usual kakitaan niyu ha video ta. So amu ini in area sin pagbibihan bubukaan. Nakakari kita guys, late na siya. So biya' kulang na amu in kiyaabutan ta amu in dagangan nila, amu in kuwi laung ta bang manga Malayu. So misan biya' yadtu, mataud pa rin tau nagpipila. So, in kasungan niya guys, madtu na lang aku pa McDonald mami mistang. Yan. So, para condition in tiyan ta. Okay, guys. Pag-ubus ku naman namuka manga tuwan manga dayang, imus-us na aku pa masjid. Alhamdulillah, nakapagjamaa kita adlaw ini. In kamatauran manga jamaa dayn di, manga Bangladesh. Cucu day amu in tau tampatan dayn di, amu in local dayn di. Yan guys. So, naubus na biya' in tarawih ta sin hikatu dum ini. Guys, alhamdulillah, amu yan in masjid Hang Tuah masuuk ha piyag-stayhan namu'. Iban ha workplace namu' yan, guys. Amu in workplace namu', guys, manga tuwan, manga dayang. So, yan. So, last, ipakita' ku kaniyu in second tallest building in the world. Amu yan, guys. Masuuk da isab yan di kamu'. So, amu in vlog ta adlaw ini, isum na isab. Blah, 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 blah.